Tuni seo hi, kigung jong kilou hi ana. Sei bang uva chu. Sei thei thei. Neokhat limit type in kibol le na. Sim tho diu ban le. In sei lha jui jui diu ti pa chu. Tabang type a chu in bol ngai diu in tin. Amasapen a parasha neokhat lut utin na. Ban le Orchot Tzadikim a lut leu hen. Hakdama. To, i limud pau hi, amasapen in le Refuat Eliezer Chaim ben Chana. Ama damtheina ding hen lang. Ama le kachapa Yehuda ben Esther. Ama jong adamtheina ding hen lang. וכל חולי עמו ישראל. טוב, פרשת השבוע, parasha hi Vayechi, chu na. Parasha Sefer Devarim a dinga hi angahna ti ding ham, atopna, anukhah pen, Sefer Bereshit a dinga hi, parasha nukhah pen ta chu. Eva akichaina hi vet a le Vayechi na, akhum khana pa hi vet a Vayechi kiti chu na. I vet le Vayechi ti chu, koi ham, koi kiseina ham iti a vet le, Vayechi Yaakov bel mi chu na. Yaakov thina ding pa thu hung kisei chu. Hung kipatna hi na. Achate koma, achate alhatdoh nomna ho na, ahilou le avangbohna ho thu hung kisei chu. Ban le akivuina ho hung kisei chu. Eva chu, Vayechi kiti chu na, athina dinga chu Vayechi kiti chu. Imu, parasha dang khat jong imu chu ipi to, chuti bang te da hi ipi ham ti le, Chaye Sarah na. Sarah, ipinu Sarah, inu Sarah, athina parasha chu Chaye Sarah kiti chu. Ahinkho ti kiti chu na. Akoma chu ipi Chazal ten ipi sei uvem ti le. Tzadikim ho hi na. Athi nung uva jong na. Hing nalai ahi ti pa chu limud kibol hi ana. Nekuda khat, hiche parasha nekuda manyen tah khat chu, ipi ham ti le, Yosef in achate ni na, Ephraim toh, Menashe toh Ephraim chu, Yaakov koma anpui chu. Anpui a, bracha pe dinga, Yaakov in bracha pe theina dinga anpui ham chu. Chua chu ihet ma bang uva, athusim a chu ipi ti tam ti le. Yosef in Menashe chu alen joi jeh a chu apa khut jet lang na, ajet lang dinga akoi chu. Ban le Ephraim chu avei lang dinga akoi. Hitia chu asol lut lhon le, het ma bang chu Yaakov in akhut alheh chu na. Akoi ding banga chu koi lou a, jang tah a koi lou a, alheh tu chu. Tia chu, Yosef jong lungdong chu na, ahet khel e dem tia na. Apa koma sei chu. Chi khat joh chu alen jo ahi ti chu na. Khat joh chu aneo jo ahi ti chu. Kan koi lut pi ta banga chu bracha pen ati chu. Ta chu sei tin le, Yaakov in jong ipi ti adonbut ham ti le. Kahe nai na, ידעתי בני, ידעתי גם זה יהיה לעם גדול ti chu na. Ama jong chu, milen hung hi ding ahi ti chu, Menashe jong chu na. Ahivang chu, Ephraim chu len jo ding ahi ti chu na. Hitia chu sei chu. Chua avangbohna hon a chu ivet a le, ipi ti tam ti le. Pasuk pa chu kaga vet got chu. La sei chu, ויאמן אביו ויאמר ידעתי בני ידעתי גם הוא יהיה לעם וגם הוא יגדל, ואולם אחיו הקטון יגדל ממנו, וזרעו יהיה מלוא הגויים. Chu ipi sei ham ti le kasei ma banga chu, Menashe jong chu nam lentah hi ding ahi ti chu. Ahivanga chu, anaopa joh chu na, ama sanga len jo ding ahi ti chu. Aneopa joh chu len jo ding ahi ti chu. Chua chu bracha peh a chu, וברכם ביום ההוא לאמור, בך יברך ישראל לאמור, ישימך אלהים כאפרים וכמנשה, וישם את אפרים לפני מנשה. Ti chu na. Chua chu bracha peh a chu ipi asei ham ti le, בך יברך ישראל ti chu. Manasseh toh Ephraim mina chu Am Israel te Kivangbuh ding ahi ti chu. Het ma bang uva Kiddush, Leil Shabbat si le ibol u chu na. ישימך אלוהים כנפיים ויחי מנשה, ti uva na, che bracha pa chu sei chu. Chi Yaakov in bracha ape tabang chet a chu na, eihon jong ichateu bracha ipe u chu. Detma um tah chu, Yaakov in cha tampi tah anei chu na, tzadikim, malachim, na, tzadikim gen in chu, shiftei Yah, kiti u chu. Ahivanga tzadikim ho chu, amaho min beh chun bracha um le kilom hi, ahivanga Manasseh toh Ephraim alhen sese chu detma um chu na. Ipi jeh a chi Manasseh toh Ephraim chu amani min a chu bracha kipe ham ti chu. Question na. Lekhabu khat kavetna chu, Yalkut Lekach Tov kitin tin. Chi lekhabu a chu, Arav pa min jong sei hi a, sei, answer pe pa chu, amin chu kahet ta hin tin na. Ama answer dan a chu, ivet a le hin ipi ti tam ti le. Shiftei Yah, Shvatim ho chu, Yaakov chate ho chu, tzadik thei vang uva chu, ahung pen nau ivet a le, Yaakov, ti sei ding ham, Yaakov koma um ngen hiu chu. Yaakov chu het ma bang uva tzadik hi chu na, Lavan koma chena jong, תרי"ג מצוות שמרתי ti chu na. Mitzvah ho chu alhasuh lou chu, Lavan koma um vang a chu. Tabang hah le jong, chutabang mi chu hi chu na. Ahuti le, amaho chu atzadik vang uva chu, iti sei ding ham, achung uva avekol ding khat um chu, Yaakov chu um chu, um jing kei na. Chok chu lou, Israel ahung kiloi uva chu, Yitzhak jong hing nalai chu na. Amaho chu hoiya khanglin uva mi tia le, Yaakov noi tzadikim ho kom ngen a khanglin u ahi ti chu. Achu tzadikim koma khanglin ho chu tzadik leu jong um dan chu na. Ti sei ding ham, amaho jal chop hita lou chu. Apu, apa te jal u jong ta chu na. Jeh a chu, hita chu amaho chu aning a koi na. Ahivang langkhat langa ivet kit a le, Yosef chate ni, Ephraim toh Manasseh chu ivet a le, amani chu hoiya hung khanglin hon o. Mitzrayim, Egypt a hung khanglin hon chu. Egypt a peng hon chu na. Egypt a chu Judaism kiti le, tzadikim um ong, Yosef tailou na. Akom la um jouse chu mi Egypt te ngen hi na. Doi hong, kisufim, ajat jat na. Amaho khang lai, amaho khang a chu Egypt te hi, eiho khang a sei ding le Europe na, ahilou le America te, Tarbut Ma'arav kiti pa. Amaho tabang a chu, tulai eiho khang a America min agel sang bang a hi na. Amaho khang a jong chu ti sei ding ham. Egypt chu ana khangtou pen chu thil ipi ham doi hoi le, thil sah hoi le na, ipi boi hoi le. Ana haosa, ana jong, ana haosa kit u hi na. Ipi le ima jouse amaho koma um chu. Chulai la chung khanglin uva ipi ti tam ti le, Pathen tahsanna anei uva, Pathen ahou chu. Ti chu adalhah lou chu. Na, apa hou pa chu, Yosef bol bol chu abol lou chu. Na, Yosef bol bol chu abol lou chu. Ti pa chu aloupi e ti chu. Lhepna ijat um vang a chu, adindoh jou hon pa chu na. Ti chu amu jeh a chu na, hoi asah jeh a chu. Am Israel te bracha kipe ding chu. Tabang hile, itabang chu hoi pen ham ti le, nisayon a ding jou pa chu na, adei chu, a chu, Manasseh toh Ephraim, Egypt a hung khanglin teni min a chu, Am Israel te jouse kivangboh ahi ti chu. Aban le, reason dang khat chu, kamu na chu kahet talou. Hoilai kamu ham kahet talou, ahivang chu, Manasseh toh Ephraim hi mida dang khat nei kit hon e ti chu. Ipi ti tam ti le, ivet a le, alhangpi a hi, ipu pa te chate ho chu ivet a le, Abraham, Isaac, Yaakov hi le na. Abraham in cha ni anei chu na, Ishmael toh Isaac hi chu. Huti kituh be lou chu na. Yaakov chate jong kituh kit lou chu na. Kituh lou ti le, kibuina nei nei jing chu. Ahivang Manasseh toh Ephraim chu ivet a le, ipi ti tam ti le, kithangthipna nei hon lou chu. Tua bracha ipi hon banga chu na, kimu chu example khat a chu na. Yaakov in Ephraim chunga, lu chunga ti ding ham na, akhut jit lang pa chu akoi chu na. Ama len jo ding ahi ti chu. Manasseh chu veilanga avangvuh chu na. Ahivanga imacha sei hon lou chu. Ipi ham, ipi vetsah ham tile, kineosahna pa chu vetsah ahi ti chu. Chu kineosahna pa chu na, kithangthip louna anei hon jeh a chu, ama Israel te vangvuh ding kiti chu na, amani tabang ahi ngai ati pa chu. Avetsah nom reason ni na, aum e ti chu. Toh khat chu le isei bang uva chu, Egypt a kona hung khanglen hon, ahivanga Pathen thu ahou hon, Pathen thu abol hon nalai ti sei ham. Pathen ahou hon nalai pa chu na. Ti chu point khat hin tin, ti a chu ya ko. Sitna hung kiven doh. Sitna ho jousea kona hung kiven doh hon na pa chu Jacob vadei chu na. Aban le kithangthipna nei hon lou. Chuteni jeh a chu, ama Israel te jouse Sabbath seh le na. Het ma bang uva chu, kivangvuh chu na, isim khai lou in ta ba kha kisei chu. Ta hi abana chu ipi ti tam tile chu thusim jou a chu, Jacob in athi ding akihet ta chu. Chua chu ipi sei ham tile, a pasuk in sei dan ahi, Perek Mem Tet, pasuk Alef na. ויקרא יעקב אל בניו, ויאמר, האספו ואגידה לכם את אשר יקרה אתכם באחרית הימים. הקבצו ושמעו בני יעקב, ושמעו אל ישראל אביכם. Ipi sei ham tile, Jacob in athi ding ahet phat a hi, achate jouse kou khom a, ipi Geula, Ketz HaGeula pa chu aseidoh got hi chu. Itih teng le Geula dihtah pa chu na, Mashiach chu itih le hung lhung ding ham ti pa chu asei got hi ti chu. Chua chu abana chu ivet a le ipi ti tam tile, aseidoh got ham tile, ראובן בכורי אתה, כוחי וראשית אוני, יתר שאת ויתר עוז, פחז כמים אל תותר, כי עלית משכבי אביך, אז חיללת יצועי אלה. Asei talou chu. Reuven thu chu ahin sei ta chu. Agao a mu pa chu na, Reuven thu ahin sei ta chu. Ipi asei ham tile lai, Reuven chu ka chapa tahpen nahin na. Ipi ti ham tile, nangin khatvei chonsetna nanei pa chu ipi ham tile, עלית משכבי אביך ti chu. Napa lupna nalup ti dan deu khat na, asei chu. Ipi sei ham tile, tua athusim chu, nung chia le. Rachel thi jou a chu na. Ipi ti tam tile, Rachel toh Leah chu ipi te lah a, Yaakov jite ding lah a na, ji lah a, ti ding ham. Ji lah a, amani chu apinu, api, ti ding ham. Ipi ti kisei ham. Ha? Ajipi hon chu na, amani chu. Jeh chu ipi ti tam tile, Rachel athi le, Leah chu, ama koma Yaakov um le kilom chu na. Ahivang chu ipi ti tam tile, Yaakov chu Leah koma lut talou chu, um talou chu. Koi koma um tile, khat, Rachel sohnu, ipi ta, Zilpa hita, Bilha, Zilpa chu ha ke chin hin na. Vet, hoi vet ngai. Chua chu, ipi abol ham tile Reuven, chua chu, anu lupna chu ala ana, Yaakov koma akoi chu. Chua, Yaakov lupna chu ala anu lupna koma akoi chu. Ama alutna dinga chu na. Hita chu abol chu, ti chu asei chu na. Chi nabol khel pa chu, la hi kahet khel lou le, Rashi in asei le. Rashi po. Chazal ten asei dan uva chu. Um lou pe. Reuven in thil thum amansah e ti chu, chi abol khel jeh a chu na. Amasapen a chu aleng hina pa jong amansah na, Juda kipedoh ta na. Anina chu, kehuna jong kipedoh kit na, Levi te kipe kit ta, abana, Bechor ahina pa jong chu amansah chu, koi kipe ham tile Yosef kipe kit chu na. Thil thum amansah ahi ti chu, chi abol khel mai mai jeh a chu na. Ipi pi le, Yaakov in Mashiach hung lhung ding phat chu asei got le, sei thalou a, thil chom le aga sei ta chu na, achate ahin vangboh ta chu. Ipi jeh a, hita chu hung um thei ham tia le, Pathen in ahetsah nom lou chu na, aseidoh ding phal lou chu. Pathen a seidoh ding aphal lou jeh a chu, ti chu, ti pa chu amang hila, bracha lang joh lut ta chu. Chi bracha kipe kiti hi vet a le, mi hi, mi ho hin na, tzadikim ho dihset a hi ipi ham ti le, athi kun le bracha pe pa hi, loupi dihset chu. I vet a le, Yaakov hi ana imu bang uva chu athi kun a bracha pe a. Yitzchak hin jong na, Esav to Yaakov bracha kichuna hon pa chu i vet a le na. Thi ding kihisah ta jeh a chu ipi bol ham ti le, bracha pe got chu na. Aban le, Moshe Rabbeinu jong athi ding kun a chu, Am Israel te bracha pe chu na. Ta chu, bracha kiti le, ahilna chu ipi sei ham ti le, Moshe Rabbeinu thusei khat chu ipi ham ti le, אתה ישראל מה השם אלוקיך מבקש מעמך, ti chu na. Pathen in ipi Am Israel te a kon a adei ham ti pa chu asei a, asei chu ipi ham ti le, כי אם ליראה את השם, ti chu na. Pathen gin ding pa bou chu, Pathen adei ti chu na. Chu bracha loupi dan pa chu adihset a, thi kun a bracha pa chu na, aloupi dihset ti chu, chi pa chu, Chachamim te a kon, Tzadikim, Avot te a kon a kimu a, Moshe Rabbeinu a kon a jong kimu a na. Chule Moshe Rabbeinu thusei pa chu, i ga vet kit a le, Pathen in ipi adei ham, athi kun a sei chu na. Pathen in nangho a kon a ipi angaichat ham ti le, יראת השם ti chu na, Pathen gin pa bou chu adei ahi ti chu. Chi thu pu neo khat lut leu hen, Orchot Tzadikim a na, Hakdama a jih pa chu ve leu hen. Chi thu chet chu asei chu. Orchot Tzadikim ipi asei ham ti le, Shlomo lengpa Kohelet a lekhabu a thusei khat ahin sei chu. סוף דבר הכל נשמע, את האלוהים ירא ואת מצותיו שמור כי זה כל האדם. Na, Shlomo in asei chu ipi ham ti le, mihem jouse ipi ti tam ti le, athusei ho jouse, athilbol ho jouse chu, nikhat le, na, Pathen maiya hung kiphongdoh thotho ding ti chu. הכל נשמע, Pathen in ajah soh kei ti chu. Chua chu ipi ham ti le, את האלוהים ירא, chua chu Pathen gin ding, aban le a mitzvot ho jui ding, כי זה כל האדם. Ti chu, ajeh chu ipi ham ti le, mihem chu, chi dinga chu Pathen in ahin sep ahi ti chu. Ta chu Shlomo lengpan Kohelet a asei. Ti le, laiya asei kit chu ipi ham ti le, שלמה חכם גדול היה מכל האדם. והיה מלך על התחתונים ועל העליונים, ואחר שראה כל המעשים וניסה כל הדברים והודיע חוכמתו, סתם כל דבר, אמר סוף דבר הכל נשמע את האלוהים ירא וכו'. סוף של כל דבר הוא יראת השם. Ipi asei ham ti le, Shlomo chu mihem lah a chingpen ahi kiti chu na. Mihem lah a chingpen, aban le, Shlomo chu chung langa jong vaipo, noi langa jong vaipo kiti ahi ti chu. Leng hi ahi ti chu. Ipi seina ham ti le, Perush khat kamu na chu, Shlomo chu Melachim a kisei dan a chu, a pasuk chet chu kahe lou va chu, akisei dan a chu, שלמה מולך, יושב בכיסא השם, kiti chu na. A pasuk dih chet chu hilou va chu, Pathen touna a tou ahi kiti chu. Aleng hina pa chu, alet dan pa chu na. Ipi vetsah ham ti le, Pathen chu hoiya um ham ti le, chung langa um ahi ti chu na. Chung langa um hin tin, chi chu anoi a chu koi um ham ti le, anoi chet a chu, Satan ti ho na, lhagao ho ti ho ni ham, iti sei ni ham, vantil ti ni ham. Chu chunga jong chu leng apu hin, aban le, anoi langa jong anoi ti le, aleng hina pa chu na. Leiset a leng hina pa chu seina hin ti. Chung langa jong leng hi, noi langa jong leng hi ti chu. Ahivanga chu, ipi ti tam ti le, hubanga miching, na, leng hi kit nalai, ama chun ipi asei ham ti le, ima jouse dalha uvin lang na, Pathen ginna pa bou chu buipi uvin ati chu. Atopna chu na. סוף של כל דבר הוא יראת השם. Pathen gin ding pa bou chu buipi ding ahi ti chu. Chuchok chu hilou a, Proverb a jong sei, Mishlei a chu ipi sei ham, ipi sei kit ham tile. Yirat Hashem reshit dat, ati chu. Koi tabang Pathen gihna nei kit, Pathen gihna nei khat chun, ama chu chihna hung kipatna, chihna ahin mu pan ahi ti chu. Ama chun chihna ahin nei pan ahi ti chu. Reshit dat ti chu, chihna hung kipatna chu hoiya kona hung kipan ham tile, Pathen gihna kona chu hung kipan ahi ti kit chu. Chuchok chu hilou a, Eshet Chayil a jong na, isah kit u chu, Isha yirat Hashem hi tithalal. Numei Pathen ging bou chu, ama chu thangvah din ahoi e ti chu. Na, apha e ti chu. Adang koimacha thangvah din ahoi poi ti chu. Na. Chuchok chu hilou a, bana Shlomo in asei kit chu, Shlomo haya ashir mikol ha'adam dichtiv, veyiten hamelech et hakesef liyerushalayim ka'avanim, lo na'e lomar hevel habalim, ve'ein la'asok ela birat shamayim. Shlomo in asei kit chu ipi ham tile, slicha, lai Hakdama ipi sei ham tile, Shlomo lengpa chu achih chauh hilou a, aleng ahi chauh hilou a, ajong haosa ahi ti chu. Ahaosat dan dan chu, Melachim a kijih a chu ipi kisei ham tile, song ho chu, na, song mantam ho chu, Jerusalem a chu na, veyiten hamelech et hakesef liyerushalayim ka'avanim, sei khen a. Shlomo lengpan sum le pai ho chu Jerusalem a chun na, song bangin na, ajang e ti chu, akoi e ti chu. Tidan chu ipi sei nom ham tile, haosa val val na, sum jong chu umdan chu thang ahi ti chu. Perush khat kamuna chu ipi sei ham tile, ahaosat dan dan chu song mantam ti ding ham na, sana dangka lentah tah akoi a, polanga tun chu. Polanga tun a, koiman aguh thei lou, gih val val, koiman dom jou lou na. Hichu ahaosat dan pa chu vetsahna ahi ti chu. Ipi pi le, hubanga haosa chu ipi sei ham tile, hiche leiset a haosatna hi ima ahipoi ti chu. Hevel habalim hakol hevel. Hevel habalim ati jou a chu, yirat shamayim bou. Na, isei ma bang uva chu, yirat shamayim bou chu, buipi ding ahi ti kit chu. Inja isei bang uva chu, Moshe Rabbeinu in jong ipi sei kit ham tile, ve'ata Yisrael. Tua hi aban ban a na, yirat shamayim poimo dan, hoiya kona kimu ham tile, Shlomo, Moshe Rabbeinu a kona jong kimu, aban le David, Chachamim ho, Tzadikim ho jouse a kona, yirat shamayim poimo dan pa chu kimu in tin. Tua asei hi ipi ham tile, Moshe Rabbeinu jong athi ding kona inja in pat pau chu na, athi ding kona chu Am Yisrael te koma asei chu ipi ham tile, yirat shamayim bou buipi uvin ti chu na, Pathen in hiche bou chu adei ahi ti chu. Toh, ban neokhat chu kan kit leu hen. Mi, Pathen in thil asep lah lah hi, mihem chu aloupi pen dinga asep kit chu na. Chuchok chu hilou a, thil jouse, thil dang jouse asep ho hi gancha hen lang, ipi hile na. Asep ho jouse vet a le, mihem dinga asep kit chu na. Abana ipi sei kit ham tile. Rega, שיש בו נשמה. מפני שאנו, hin sim phat nge a, מפני שאנו רואים האדם, מבחר ברואי הבורא בעולם התחתון, כי הוא מתוקן בצורתו, שיש בו הנשמה, המתבוננת סוד העליונים והתחתונים. וכל זה שהוא עניין כל הכוונות מזה העולם, וכל מה שנברא בעולם הזה, הכל לצורכו. ועבור זה ניתנה לאדם תורת אמת להורות דרך הישרה, כי האדם הוא חביב מאוד לפני השם, כי אנו רואים מלאכים המשמשים לצורכי אדם צדיק. כן. Ipi sei ham tile, mihem chu loupi pen a asep chu. Hoiya kimu ham tile, ויפח באפיו נשמת חיים ti chu na. Pathen in ama a kona na, hinna apeh chu mihem chu. Chu aloupi pen ahi jeh a chu, ipi abolpeh kit ham tile, Torah jong apeh kit chu. Ipi jeh a Torah apeh ham tile, um ding dan pa chu na, ipi bol a pha ham ti pa chu ahil kit chu. Mo um dinga na, mo um dinga mihem hi leiset a hung kisem lou chu. Hichu Pathen in Torah eipeh na kit u chu, chujeh a chu na. Mihem aloupi dan dan chu, mun dang khat a kimu kit chu ipi ham tile, tzadikim ho chu na, vantil ho Pathen in asolpeh a, amaho natoh ding pa chu atohpeh chu na. Hoiya kimu ham tile, Yaakov a khun a jong kimu a na, vantil ho amanga mu chu ipi ham tile, Sulam, kalbi amu a na, vantil ho kumva na, kalva ipi ham. Chu chu ipi vetsah ham tile, vantil avengpa chu, Mefarshim hon asei le, vantil Israel a avengpa chu kaltou a, gampa langa che ding tah jeh a chu na, vantil dang khat hung kum ahi ti chu. Aven chu na. Tuchung parasha jong kisei chu. Manasseh toh Ephraim avangboh dinga chu, Hamalach hagoel oti mikol gai yivarech et hane'arim. Manasseh toh Ephraim chu na, ka vantil eiveng ho chun amani jong hi vangboh ahi nati chu. Tabanga chu example tampi tah um intin. Example dang khat chu, vantil ho, tzadikim ho thil abolpeh u, hoiya kimu kit ham tile, Ashur te, thilai kahet khel lou le, Hizkiyahu lengpa phat lai chu hile kilom chu. Ipi ti tam tile, jan, Jerusalem a um kul u chu na. Gal abol got un tin chea chu Hizkiyahu tao a, Pathen ken, na, kabol ding jouse kibol tan, taona kanei in na. Nangin nabol ding kibol in tia, taona anei chu. Ataona nei dan jong chu, detma um tho na, ahivang chu. Taona anei chu. Chea chu ipi ti tam tile jan khat a, mi lakh khat le tilang na, thi u chu, chea chu jam mang gam tau chu, adang ho jouse chu. Ti chu vantil in abol kit chu, Pathen in asolpeh na, Hizkiyahu a dinga. Ipi ipi le, mihem loupi dan pa chu ahin vetsah in tin. Mihem kiti chun, chea hi, ahin seibe nom khat chu ipi ham tile, mihem kiti chun, kokhot jat jat nei uvin na, boltheina jat jat nei uvin ti chu. Bolthei ti ding ham asei ding dan chet chu kahepon, kokhot atin tin. Ti chu ipi ham tile, tekahna bang chu, thil jah theina bang chu, koa khat hi chu na. Ahilou le, thil mu theina pa chu um a na, thil nga um e ti chu. Khat chu thil jah theina pa hin tin, khat chu thil mu theina pa hin tin, khat chu ahile, thil nam jah theina pa hi chu na. Aban le, alina pa chu ipi ham tile, thil ineh teng le na, atam, atui le atui lou na, ti feel theina pa jong um tin, aban le, thil itoh khah le na, thil aum e ti ki feel thei pa hi na, ti jong hi koa khat ahi ti chu. Ti chu mihem in, kokhot nga nei ti chu, ti teng chu na. Chu jouse chu ipi ti tam tile, thil abol jouse hi, chu lah a chu khat beh jao teitei ahi ti chu na. Khat ahilou le ni na, ti hita chu hi jing kei ahi ti chu. Chu kokhot ho chun, kokhot nga ho chun, ilungsung u toh, ilunggel ho, atoh khah kit chu. Amaho chu tha apeh kit chu. Ipi ti tam tile, mi khat chu, na sei dan ahi, mi khat bang chu kiletsahna nei chu na. Ahilou le kineosahna nei chu. Akiletsahna chu ipi ti hung lut am tile, amit nei jeh a na. Kahaosa in na, kahepoi na, ipi ipi ham amu thei jeh a chu kiletsah chu. Ahivang mitcho ta le la. Akiletsahna ding um kit talou chu na, umdan chu. Ahilou le thilse amu le chonsetna abol nom na, ti chu, chi kokhot ho a kona chu, ilungsung u, thil thanopna le, ahilou le, thil bol nomna, ahilou le, kiletsahna, ahilou le, midot jat jat pa chu hung pot kit ahi ti chu. Chua chu ipi asei kit am tile, לכן כל אדם הנלבב, ישתדל בכל כוחו להגיע לתכלית הטובה. Chua chu koi tabang, lungchang ahilou le lungsung nei khat chun, ipi abol ngai am tile, atahsa jouse, tha ho jouse chu, aphalanga, akai got ngai, ati chu. שאם הגיע אדם למעלה טובה, לעולם יחמוד אל מעלה שהוא למעלה ממנה, עד שיגיע לתכלית הטובה. בזה הגיע לעולם הגמול שהוא עולם הבא. Chi, Thilpha abol chu na, abol gut pa chu, ahilou le, mala khat amu ta chu. Inja sei bang uva chu, kasei dan ahung bui jep e. Mida khat bang chu, achohdoh ti taute, aboldoh ta chu, kiletsahna pa chu, apailha ana, kineosahna anei ta chu. Chua chun ngahih hen ati chu. Chi sanga chu iti na, aphajo kabol thei ding ham ti pa chu, holbe hen ti chu. Chi chu abol a le, ipi ti ding ham ti le, atopna teng le, olam haba, olam hagmul ahung lut teng le, chua chu, asakhar pa chu na, aloman pa chu akimu ding ahi ti chu. Chi olam haba chu hoiya kona kihe ham ti le, David Black pan asei dan a chu, כמו שנתאווה דוד להגיע לטוב העולם הבא שבאומרו, מה רב טובך אשר צפנת ליראיך. David Black pan asei chu Tehillim a, itobanga pha hitam na, itobanga tam hitam, thilpha, nagin ho thilpha napeh gut pa chu na, itobanga len hitam ti chu. Adei chu aman jong ti chu na. Ipi vetsah ham ti le, olam haba chu Pathen in thil lentah khat eipeh diu aume ti pa chu na. Avetsahna ahi ti chu. Ipi pi le, ti chu, chi ho jouse chu hoiya hung kipan ham. Thil bol theina pa ahilou le, thil duhamna pa ahilou le, anava na, kineosahna pa, chu ho jouse chu, midot ho jouse chu, hoiya hung kipan ham ti le, חמישה כוחות iti pau chu na, ibil ho ahilou le, thil ijah theina pa, imu theina pa, ti ho, chu ho jouse a kona chu hung kipan ahi ti chu. Mihem ho ivet a le, la sei dan a כיצד, יש אדם שהוא בעל חמאה כועס תמיד, ויש אדם שדעתו מיושבת עליו ואינו כועס כלל, כי אם מעט לכמה שנים, ויש אדם שהוא גבה לב ביותר, ויש שהוא שפל רוח מאוד, ויש שהוא בעל תאווה ולא תשבע נפשו מהלוך בתאווה, ויש שהוא טהור גוף ביותר, ולא יתאווה אפילו דברים מועטים שגוף צריך, ויש בעל נפש רחבה, לא תשבע נפשו מכל ממון שבעולם, כמו שנאמר, אוהב כסף לא ישבע כסף. ויש קצר רוח, שדי לו אפילו בדבר מועט, ולא ירדוף להשיג כל צרכיו, ויש שהוא מסגף עצמו ברב וקובץ על יד, ואינו אוכל פרוטה משלו, אלא בצער גדול. ויש שהוא מאבד ממונו בידיים לדעתו, ועל דרכים האלו שאר הדעות, כגון מהולל ואונן, צר עין ונדיב, אכזר ורב לב ורחמן, רך לבב ואמיץ לב וכל כיוצא בהם. Lai an sei chu ipi ham ti le, chi חמישה כוחות, כוחות nga a kona chu thil hung potdoh chu tampi tah ahi ti chu. Tekah na vang chu lunghanna pa jong chu hung potdoh in na. Mi khat chu lunghanna chu a jong chu anei thei, ahilou le lunghang hang jing mi khat chu um thei na, ahilou le mi khat chu neo khat bou lunghang ti vel na, ahilou le alunghang a le jong kum khat le khat vei ti vel na, aum in, tabang a chu thil ajat jat aum e ti chu. Mi khat chu akiletsah jing, mi khat chu kineosah na ta chu. Midot pa ho chu חמישה כוחות a kona chu hung kipan ahi ti chu, shortcut deu in kisei le na. Example, an sei in tin, tampi tah na. Ahivang chu kasei nom pa chu ipi ham ti le, midot pa chu חמישה כוחות a kona hung kipan ahi ti chu. וכל הדעות יש מהן שהיו לאדם מתחילת בריאתו לפי טבע גופו. Chi midot ho chu na, khenkhat khat chu ahile, apen a kona aneisa aum e ti chu. ויש מהן דעות שטבעו של אדם זה מכוון ועתיד לקבל אותם מהר יותר משאר דעות. Khenkhat chu ahile, apenpi hilou, ahivang a ajildoh ve na. Aban le, ויש שאינה לאדם בתחילת בריאתו, אלא למד אותה מאחרים, או שפונה ליבו מעצמו, לפי מחשבה שעלתה בידו. Khenkhat khat chu ipi ti kit tam ti le, chi thepna pa chu nei thei ding jo hi be lou, ahivang a chu an khul khul le, thil ho an khul khul le, chi mida pa chu an mudoh a, tia chu kihambol a na, an jil a, chu chu an mudoh ti jong um kit e ti chu. יש מידה שצריך להשתמש בה ברוב מקומות, ויש מידה שצריך להשתמש בה מעט. Hiche mi dot ho chu ajah ding dan het ngai hel chu. Thi khenkhat abang le lunghanna pa chu neilou kei ding jong hi dihlou chu. Lunghanna ding dinmun jong um kit chu. Ahivanga chu alunghang hang jing kit chu, pha kit lou chu. Na, hijeh a chu, ipi asei em tile, mi dot ho hi ajah ding dan um in, hiche ho chu het ngai hel chu. Abang mun khat khat a chu ha jahna ding aum in, mun khat a chu ol jahna ding um e ti chu mi dot ho chu. ויש דומה לעושה תבשיל, וצריך ירק ובשר ומים ומלח ופלפלים וכל אלו המינים צריך לקח מכל אחד כשיעור. Me hun tabang ahi e ti chu mi dot ho hi na. Me i hun ding tile, ipi ham na, jat jat kila khom a, kilhah chu. Hiche chu akitu ngai chu. Chi atam val a le kha ding ta chu na, ahilou le, atui alhom val a le, ti sei ding ham, kakit ding ta chu, umdan chu na. Tabang a chu, mi dot ho jong chu, lah khom ding, iti ting le jah ding ham ti pa chu na, vet kit ngai ti chu. מזה מעט ומזה הרבה. Na, khenkhat khat chu lhom deu ding, khenkhat khat chu tam deu ding, uti lou a le kituh kit lou ding chu. אם ימיד הבשר יהיה רזה, אם ירבה המלח שלא יהיה נאכל מחמת מלחות. Tua hi ahin sei kit chu na. Example ho chu, וכן כולם וכולי וכולי. אבל הבקי אשר ייקח מכל אחד משקל הראוי, אז יהיה המאכל ערב ומתוק. Ahivanga, me hun thim tabang pa, tabang a chu na, athil ho ajah ding dan het a, akituh chet chet a, na, alhah ding dan het pa chu, ama chu, ame chu tui ding ahi ti chu na, chuti tabang a chu, כעין זה המידות, יש מידה שצריך לקחת מהן מרובה, וכולי וכולי. כגון הגאווה והעזות והאכזריות, לכן, בהיות אדם שוקד בפס המאזניים, ייקח מכל מידה שיעור, לא יפחות ולא יוסיף, בזה יגיע לתכלית הטובה. Chu chu, midot ho chu, jah dan ahung thip teng le, chuphat le chun, עולם הבא, תכלית ati pau chu na, thilpha ati pau chu, ahin mu thei pan ding ahi ti chu. Chua chu, midot pa chu, iti jah ding ham ti kitil ngai ahi ti chu. Chuche a chu, hiche hi Orchot Tzadikim ahin sei pa chu ipi ham tile abul a chu, sikum bol leu hen. יראת שמים, na, mihem khat chun יראת שמים nei ngai ti chu. Shlomo lengpa kona example ahin pe a na, ama chu ima jouse nei ahi vanga, ima jouse hi, imacha ahipoi ti kit chu na, Shlomo lengpa chu. הבל הבלים ati chu. יראת שמים bou chu buipi ding. Moshe Rabbeinu jong tia sei, tzadikim ho jousen jong tia chu sei. Chua chu, mihem in, כוחות nga inei uvin. Thil mu theina, thil jah theina, nam jah theina, ahilou le, en ho, tam nei theina na, ipi ti sei ding ham, tam pa hi, i ham a, ti na gel mam. Thil, ha? Atuina, ti ding na. Atuina het theina na. Toh, aban le thil i tham le, kifeel theina pa. Chua kona chu, ipi hung pengdoh kit ham tile, i lunggel ho, ahilou le, i midot pau kiti pa chu na. Kiletsahna ahilou, kineosahna ahilou le, lunghan, lungdam ti ho na. Ti jat jat ho, thil tampi tah um e ti chu jouse chu, alekhabu a hi, pirut ahin bol ding ahi na, iti jah ding ham ti ho chu ahin sei nom ahi a, le jong, chu chu, chu ho a kona chu hung kipan ahi ti chu. Hijeh chun, chu midot ho chu, חמישה כוחות a kona chu midot hung potdoh ahin na. Chu midot ho chu, ajah ding dan het kit ngai ahi ti chu na, i sei bang uva, i sei ma bang uva chu. Khat chu mo jah jah jing ding, ענווה chu ahi tia, ענווה bou i chepi a le bui kit chu na. אמת bou ahi tia, אמת bou i chepi le bui kit chu. Abang le, ajahna ding, כעס bang chu ahipoi ti uva chu. Lunghanna ding phat um kit chu. Chu chu ajah ding dan thip ngai in, mehun tabang ahi ti chu na. Mehun pa chun thil ho chu alah khom a, ahun thim lou chun, alhah dan kituh lou, ame chu tui lou tabang a chu, midot ho jong chu, i jah thim lou a le, עולם הבא, טובה, thilpha i mu diu pa chu, i chan lou lou thei ahi ti chu. Hijeh chun, hun thim ding dan pa chu kitil ngai ahi ti chu. Pa chu na, ahin sei na. Toh, ti chan chu hin, sei khel, sei vang lou le Pathen ngai na hen.